Ah, Baba, you are welcome, sir. Ah, my pikin. Come have your seat, sir. Ah, okay. Ah, this one too high for me o. They no go fall me like this. No, no, sir, no, sir. Just manage it, sir. You know the style I want to barb now. Yes, sir. You no want me to remove my Oh, sorry, sir, sorry, sir. Ah. Yeah. Thank you. Yes, sir. Just make any style for me, abeg. Okay, sir. You know, all these things dey, just any style for me, yeah? All right, sir. Wait, wait, I cannot fall wetin? This thing dey go like say I cannot fall. You wan spoil my day for me? Baba, you No, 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 Baba, comot this thing wey you put for my neck. I no barb again. Ah, for me, I don dey go. Ah, you wan spoil my day for me? Baba, we dey do there for you. No, I don't want again. Baba, come back. Baba, you forgot your cap. I dash you. I